Ok, kuv thaij kuv tus mas tshoo no. He's gonna go to the new owner. So, you know, I hope the new owner likes it. Mas tshoo ces puab lim lim hais puab muab tus qab kaum phau, puab tus xwm pom loj kaum phau los ntaus mas tshoo na, mas tshoo nyuam qhuav muaj rau phau xwb na. So mas tshoo kaug thab taag lawm, mas tshoo mob laug hab mas tshoo ncaws pob tawb hab na. So he needs a lot of repairs to do. So saib tus owner, new owner tuaj nqa pais laib no, ok, ib plag puab tuaj nqa. Ces puab nqa pais puab mam li muab tso rua lub med bed na, ces mam li mus repair mas tshoo na, es kom nwg rov qaab repair li 100% es kom nwg yuav rov qaab ntaus laib. Tus qab no xwb ces yog kuv yuav muag ces kuv muag 300 phaav li os. Ok, mas tshoo is worth $300,000. Ok, mas tshoo keej heev no na. Yog nyob rua saab Thaib ces ntaus xwb ces tsis muaj swb li mas tshoo na. Ok, so saib tus new owner ib plag nwg tuaj nqa pais laib. So puab has rua kuv tas puab yuav tuaj nqa ib plag no, ok, kuv muab pub dlawb xwb. Ok, so saib ib plag puab tuaj nqa pais laib es kuv thaij mas tshoo ua zag kawg. Ok, so kom tus tswv tshab tau los kom mas tshoo nqa koob nqa moov mus rua tus tswv tshab no, ok. Es kom tus new owner kom nwg tso vam meej hab muaj koob ntau npe na, ok. So saib ib plag puab tuaj nqa pais laib na, ok. So if puab puas tuaj nqa laib, mas tshoo puag taag li os, yog tam sim no mej coj mus ntaus ntaus tsis laib no, ok. Tab sis cov qab no mas nwg txawj txawj zaab hab no, cov qab xwm paj me no na. Txawm nwg puag taag li no los ib plag nwg rov qaab repair tau nwg txiv kheej no. Zoo nkaus Pennywise na, ok, Dogman na. Mej muab Pennywise tua tuag muab hau noj sav sav los ib plag nwg rov qaab caj li qub li, zoo li nwg tsis tau mag soj tsis tau puag li, ok. But I don't have access to control mas tshoo. So saib cov new owner puab puas muaj access li mus control mas tshoo, has kom mas tshoo nwg rov qaab repair nwg txiv kheej na, zoo li ib yaam li Wolverine hab Deadpool na. Es thaum yug raug mob na es yug tuag ib plag yug rov qaab caj li no na. Ok, I know he could do that, but I just don't have access to communicate, control him. Es kom nwg rov qaab mus repair nwg txiv kheej. Yog zoo li tam sim no nwg ntaus tsis laib os, ok. Tso nwg ncaws pob tawb hab nwg kaug dlha taag no, hab kuv muab nwg xav ti lawm. But he could repair himself to 100%. Ok, so good luck to the new owner, ok. Es kuv ncu ncu hab hlub hlub kuv tus mas tshoo, kuv muab nwg thaij ua zag kawg. Ua li ntawd na, saib ib plag puab tuaj nqa pais laib, ok. Good luck to the new owner.